Streion Pumunid a Ddasiad Rhiannon a Dewi Pws Cedwir bob hawlfraint All rights reserved Diolch i Carig Gwalch am eu cydweithrediad Thank you to Carig Gwalch for their cooperation Y Corynod Clyfar Roedd glwp yn fwystfil mawr piws ac yn byw yn y tŵr tal tywyll yng nghanol y goedwig. Roedd eisiau bod yn fwystfil, ffyrneg a chas, fel pob fwystfil arall. Ond yn anffodus, roedd ar glwb ofn y tywyllwch ac ofn corynod. Oherwydd hyn, penderfynodd glwb rydeg i ffwrdd a diancrag tywyllwch y tŵr a'r holl gorynod a'i wedi symud yno i fyw. Roedd gwir corynod yn codi cyfog ar glwb, gan ei bod yn gorchuddio pob dim fel carped glidiog ac yn glynu i flew trwchus y bwystfil ofnus. Yn y cyfamser, roedd ifan yn eistedd ar fonciff yn y goedwig yn mwynhau bwyta brechdannau mel a chaws a gwrando ar y radar. Yn sydyn, teimlodd y ddeiar yn ysgwyd a daeth glwb ar garlam gan lanio bron iawn ar ei ben. Drwg gen i, rhiodd glwb, gan ddisgyn i ei eistedd wrth ochr ifan. A y stori am y cyrynod a'r tywyllwch gan lyngu gweddill brechdana ifan mewn un cegiad. Pa'r effo ni? A ifan. Mi wna i a fy ffrindiau ddelio gyda'r broblem. Ym hen ychydig, yr er oedd ifan a gweddill y dosbarth wedi dringo'r grisiau yn ofalus i ben y tŵr. Yn yr ystafell fyw dywyll, roedd pob twll a chongl wedi gorchuddio gan weilidiog a'r prif gorin yn y hongian o'r nenfod. Mr Rogin, dywedodd ifan, gan gyfarch y prif gorin. Da ni fel plant yn meddwl bod eich gwem o'r brydferth ag edes sydan. Hydym, cytunodd y plant mae hi'n biti bod ar ddangosfa mor fendigedig yn cael ei chadw mewn tŵr mor dywyll ac oer a bod neb yn gallu ei gweld. Felly, hoffe ofyn yn garedig a byddai chi'n fodlon dod i'r ysgol i ddangos eich doniau gweu i'r plant i gyd. Wrth gwrs, a Mr Rockin ar ôl ystyried am fyny. Hwre! a y plant. Gweodd y corynod raff o sudan crif a dringodd y plant i lawr yr haff a mynd yn ôl i'r ysgol. Ar ôl gweld yr hwyl a'r lliwiau llachar oedd yn yr ysgol, penderfynodd y corynod symud i mewn i seller yr ysgol i gael bod yn nes at y plant. Tra roedd y corynod yn creu eu cartref newydd yn yr ysgol, aeth y plant yn ôl i'r tŵr gyda glwp. Cliriwyd y gwe oedd i ar y ffenestri ar y ac yn fian roedd yr ystafell yn ôl e braf. Rhoddodd y plant bosteri lliwgar ar hyd y waliau a gwenodd glwb yn hapus. O'r diwedd roedd gan glwb gartref braf cysurus a doedd dim rheswm iddo fydd eto rydeg i ffwrdd i'r goedwig.